Jarami lapuak e mano Goda ha, dak nampak doh mah. Lah habih lapuak. Iko lapuak. Eh, ko yo tenggi-tenggi lah dak subur. Rancak nan sabananyo dak dek agiah pupuak kimia. Nah. Buah luruih-luruih, ha. Yo, ko luruih-luruih buah, ha. Ni rawit. Yo, kaki lo dak ain. Ni siapo nan malasak? Jaleh lado samo kini. Naiak malapian seh. Assalamualaikum. Salam. Manga Uda, Da? Ko barasiah lado, ha. Weh, gagah e lado Uda lai ko. Yo, gagah, ha. Pupuak a nan Uda agiah ko? Iko pupuak e, pupuak kandang. Pupuak kandang? Yo, dak cirik jaweh. Oh, cirik jaweh. Batambah jo jarami lapuak. Jo jarami lapuak, gai. Jarami lapuak e mano Goda ha, dak nampak doh mah. Lah habih lapuak. Iko lapuak. Iko sakik apo lo namo e Goda ko? Itu dak kanai sakik, itu dek apo nah. Kanai virus ujan. Virus ujan. Bapirus ujan yo, Da? Virus ujan yo. Tapi kok dapek zaman tu iko buah e, Da, bulek-bulek. Yo, itu luruih tu. Luruih-luruih buah e. Jadi Uda bantuak kapalo Uda doh, ha? Iyo, ko dak pakai biaya bana, ko biaya tu. Pupuak kandang dadak. Ha. Woi, ku yo gagah ngada. Semprot idak. Hati-hati se lah mamang gila iko. Namonyo nyemprot ari ujan, aia ujan se nyo ko. Yo gagah, ha. Sagagah Uda lah Uda. Iyolah. Bakacambah lah, Da. Gagah urang tu, gagah lah, Da. Kato urang, yo gagah lah Uda ngah. Sagagah Uda lah Uda. Iyolah. Ya iya dong. Ya. Yo gagah lo lah Uda, sagagah Uda dak, Da? Iyolah. Ah, sakik paruik nenek.